Mudah-mudi kalian viewers, jumpa lagi dengan YouTuber yang jarang masuk TV tapi sering masuk angin. Saat ini kalian sedang menyaksikan segmen terbaru di channelku. Segmen yang aku beri judul Panduan Turun ke Darat, disingkat Pantat. Nah, sesuai dengan judulnya, hari ini aku ajak kalian ke downtown Juneau, Alaska. Dan kebetulan aku ada keperluan di luar dan juga penting. Jadi sekalian jalan, lumayanlah ada bahan buat aku share ke kalian semua. Mau tahu apa saja yang bisa kita lakukan di Juneau, Alaska? Langsung saja kita keluar dari sini. Halo, ayo. Kalian viewers, hari ini aku bakal punya lumayan banyak kegiatan dan kalian mau tak ajak ke tempat-tempat yang biasanya kru member kapal pesiar datengin ya. Contohnya mau ngirim duit kemana, terus mau belanja jajan, makanan buat bekal kemana. Terus ada juga hari ini aku mau nebus harddisk karena harddiskku penuh. Seringan buat ngedit vlog jadi udah nggak ada space lagi. So ikutin kegiatanku hari ini ya. Kalian viewers, karena waktuku yang mepet, langsung saja aku ajak kalian ke Costco, swalayan yang nyediain barang elektronik yang lokasinya ada di luar downtown Juneau. Dan kita bakal ke sana dengan shuttle van ini. Oh, very nice eh. Jimmy, do you wanna be in my vlog? Say hello to my viewers. We're now in Juneau, Alaska. Juneau, Alaska. Yeah. We're on our way to Patung. Not patung-patung. To Costco. Costco ya, electronics. Electronic shopping. Bagus ya. Kalian viewers, jangan heran ya dengar dialog barusan. Ya, begitulah kira-kira cara kami berinteraksi dengan rekan-rekan kerja dari negara tetangga Filipina. Bahasa yang kami pakai bahasa Inggris, tapi dengan aksen Tagalog. Kami menyebutnya bahasa kapal. Jangan ditiru ya, karena cuma buat candaan aja kok. Hehehe. Nah, kalian viewers, perjalanan ini tadi ditempuh kurang lebih 10 menit sekali jalan. Oh ya, jangan lupa siapin $10 ya buat ongkos bolak-baliknya. Costco ini kalau di Indonesia kurang lebih sama dengan Lotte Mart. Lumayan lengkap dan harganya juga lumayan miring. Tapi saat ini aku cuma mau ke counter elektroniknya saja. Kalian viewers, akhirnya aku ngambil harddisk baru sama memory card loh, ini demi kalian loh ya. Vlogger sejati modal harddisk gitu. Kalian viewers, kita kembali lagi ke downtown Juneau dan sekarang aku mau ajak kalian ke tempat pengiriman uang. Di tempat ini kalian bisa kirim uang bank to bank yang bisa sampai ke rekening rupiah kalian dalam hitungan menit saja. Selain kirim uang, kalian juga bisa order barang online dari Amazon, eBay, dan situs penyedia lainnya. Kalian viewers, selain di tempat tadi, aku kasih lihat juga tempat pengiriman uang lainnya yang jadi langgananku di sini ya. Nah, di sini nih, namanya Cemerlang.
Sama seperti yang tadi, di sini juga melayani pengiriman uang bank to bank. Untuk prosesnya, kalian bakal dibantu bibi yang ramah ini dengan biaya pengiriman $10 saja per $1.000-nya. Di Cemerlang ini, selain tempat yang luas dan nyaman, kalian difasilitasi wifi gratis loh. Tunggu upload. Sweet banget. Nah, selain kalian bisa wifi-an gratis, di tempat ini juga menjual berbagai macam jajanan dari Indonesia. Kalian lihat, di sini ada Indo Cafe Coffee Mix, Indomie goreng, Indomie rebus, berbagai rasa, dan juga aneka sarden. Kita upload ya. San Francisco, boleh ditonton. Sambil nunggu proses pengiriman uang tadi, aku sempatkan upload vlogku yang di San Francisco kemarin ke Layak Viewers. Jangan lupa ditonton ya, linknya aku siapin di pojok kanan atas layar ini. Klik aja di situ dan tonton sampai habis. Gak jauh dari Cemerlang tadi, aku ajak kalian ke tempat jajanku biasanya kalau ke Juno ini Layak Viewers. Lokasinya ada di lantai 2 bangunan yang jadi satu dengan Grey Fast Food dan bar ini. Tempat ini namanya Toko Mary. Kenapa aku milih ke sini? Karena di sini lebih lengkap. Nggak cuma Indomie saja yang bisa kalian temui. Berbagai minuman kemasan Indonesia ada. Bahkan kerupuk sampai telur asin pun ada. Layak Viewers, vlog ini aku buat khusus buat kalian yang baru mau bekerja di kapal pesiar atau kalian yang sudah join tapi belum pernah dapat cruise ke Alaska sama sekali. Mudah-mudahan tempat-tempat penting yang aku share ini tadi bisa jadi referensi kalian nanti kalau kesini. Viewers, belanjaan segini banyak ini tadi habisnya cuma sekitar $30 aja. Jadi kalau belanja di Mary tadi memang lumayan murah. Kamu bisa dapat banyak sekali makanan-makanan Indonesia di situ. Wow. Sekarang aku mau masuk ke kapal karena waktuku cuma lagi-lagi tipis. Cuma dikasih waktu 2 jam. So, aku mau masuk ke kapal dulu ya. Layak Viewers, urusanku di luar sudah selesai dan aku harus kembali ke kapal nih. Terkesan terburu-buru nggak? Ya, nanti kalian bakal rasain sendirilah kalau sudah ada di sini gimana keadaannya. Meski buru-buru, tapi aku masih bisa sempatkan bikin vlog ini buat kalian. Makanya jangan stop nonton dulu ya. Aku bakal bongkar muat isi belanjaanku tadi setelah ini. Layak Viewers, aku udah di cabin lagi dan aku mau kasih lihat kalian apa saja tadi belanjaanku di luar. Nah, Layak Viewers, kita lihat tadi belanjaanku di luar ya. Sebenarnya standar aja seperti anak kos pada umumnya. Jadi Indomie seperti ini kalian bisa dapetin di Alaska, ada karena memang diekspor sampai sini. Terus apalagi kacang Garuda seperti ini. Terus sarden ada di sini.
Jadi kalau seandainya kalian nanti dikontrak dapat cruise ke Alaska, kalian nggak perlu repot-repot bawa bekal banyak-banyak dari rumah, karena makanan-makanan Indonesia itu bisa kita dapat lumayan mudah di Alaska. Wow. Apalagi tadi? Terus ya inilah cemilan-cemilan standar macam Lays begini, terus apa nih, keripik singkong, kusuka ada juga di sini. Ini tadi semuanya totalnya habisnya $31.50, sekitar segitu. Jadi nggak terlalu mahal dan ini cukup untuk 2 minggu ke depan sampai kita ketemu Juno lagi. Terus seperti yang kalian tahu tadi juga aku sempat nebus harddisk eksternal ya. Jadi harddiskku yang lama udah penuh karena stok videoku banyak banget sebenarnya. Oh no. Jadi terpaksa harus beli baru lagi untuk menampung stok-stok videoku yang lain. Terus aku tadi juga sempat beli micro SD buat kameraku karena kebetulan pas diskon. Biasanya harganya mahal, tapi karena tadi diskon dan adanya cuma hari itu, kebetulan juga pas bawa uang, jadi ya sikat aja sekalian ya kan. Nah kalian viewers, itu tadi seandainya kalian nanti dapat port Juno, kira-kira apa saja yang bisa kalian lakukan di sini. Jadi apa saja tadi? Yang pertama tadi kita ke swalayan nyari barang elektronik, lalu balik lagi ke downtown Juno, kita sempat ngirim uang ya, ngirim duit. Terus sebenarnya tadi sempat makan sih di tempat ngirim duit tadi. Cuman ya karena MMC-nya rusak tadi, jadi rekaman yang ada di tempat makan tadi itu hilang semua gitu loh. Terus kita juga sempat jajan cemilan-cemilan dari Indonesia. Ya udah gitu aja kalian viewers. Terima kasih sudah menonton vlog yang singkat ini. Mudah-mudahan informasi yang aku berikan bisa jadi gambaran buat kalian dan bermanfaat tentunya. Sampai jumpa lagi di vlogku yang lain. Dadah. Kalian viewers, semoga apa yang aku bagikan ini bisa membuka wawasan kalian akan luasnya dunia dan syukur-syukur memotivasi kalian buat berpikir lebih maju. Jangan lupa klik jempol ke atasnya kalau kalian suka video ini dan tambahkan aku sebagai temanmu di YouTube dengan klik subscribe ke channelku ini bila perlu. Hari ini kita sandar lagi di Juno dan aku lumayan punya banyak kegiatan. Hari ini kita sandar lagi di Juno dan aku lumayan punya banyak kegiatan. Hari ini kita sandar di Juno dan aku lumayan punya banyak kegiatan di luar.